Oleg Sentsovğa aman-aman üç afta devamında qışlıq urba ve azıq malları ile yollanmalığını alıp olamay. Bu yardımnı Kreml mabüsi içün uquq qoruyıcılar toplağan. Bu malümatnı Rusiye faali Tatyana Şçur bildirdi. Sebebini cezahane reberligi añlatmay. Bu ise apisliniñ aqlarını bozğan arekettir, dep qayd etti Şçur. O, bir sıra instantsiyalarğa şikâyet yollağan, şu cümleden Rusiye prezidentiniñ müdiriyetine ve Cezalarnı icra etken federal hızmetiniñ idaresine. Şimdiki vaqıtta Sentsov apishane hastahanesinde bulunmaqtadır. Advokatı Dmitriy Dinze bildirgenine köre, 145 kün devam etken açlığından sebep yüregi, qara cigeri ve büyrekleri büyük zarar körgen. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala.